Komið sæl og blessuð, ég heiti Guðfinnur Sigurjónsson, þetta bein útsending frá fundi Sjálfstæðisflokksins hér á Hótel Nordica. Við erum reyndar ekki bara á Hótel Nordica, við erum á 6 stöðum vítt og breitt landið og sendum félögum okkar þar kærar kveðjur og sömuleiðis ykkur sem eru að fylgjast með. Þetta þetta flokksráðsfundurinn sem við héldum í staðinn fyrir landsfund, sem blásin af ástæðum sem allir þekkja og við nennum ekki að tala mikið meira en það sitja allir hér í hólfum og þess vegna erum við líka vítt og breitt landi sem reynda bara mjög skemmtilegt og stemmingin síst minni fyrir vikið. Nú Bjarni Benediktsson, formaður Sjálfstæðisflokksins, var að ljúka sinni ræðu hérna áðan en fyrr í morgun voru starfandi hugveitur á vegum flokksins þar sem að áherslurnar voru 3, það voru heilbrigðismálin, lífeyrismálin og svo orkuskiptin. Og þetta svona umræðuþáttur og við reyndar munum koma aftur og spjalla við ykkur og góða gesti hérna á fundinum. Unga fólkið fær orðið á eftir og svo verður Bjarni Benediktsson gestur minn hér í lok þáttar. En góði gestir, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, varaformaður Sjálfstæðisflokksins og oddviti í norðaustur, Guðrún norðvestur, afsakið. Það mjög auðvelt að ruglast. Já, ég veit. Sorry. Guðrún Hafsteinsdóttir, oddviti í Suðurkjördæmi og Guðlaugur Þór Þórðarson, leiðtogi í Reykjavík. Velkomin. Hvernig fannst ykkur ræða Bjarna? Mér fannst hún frábær. Mér fannst hún efnismikil. Mér fannst hún skýr. Mér fannst hún svona sögð af öryggi sem innstæðir fyrir. Hún var fyndin. Og hún var bara samantekt og skýr leiðarljós fyrir það hvert við ætlum, hvað við höfum gert, af hverju þetta treysta þegar við segjast alltaf að gera eitthvað, við gerum það og að það sé gaman að vera í Sjálfstæðisflokknum og það sé þess virði og gaman að einhvern veginn berjast með þessu liði og í þessari breiðfylkingu. Þannig að ég vona að ræðan hafi svona nestað okkur öll inn í komandi vikur. Guðlaugur, þetta eru þessar 3 áherslur sem ég nefndi hérna áðan. Eru þetta þá svona þar með okkar áherslur inn í kosningabaráttuna? Það sem ég finnst þessi ræða sem var virkilega góð, forystuleg, ræða formanns okkar, hún rammaði inn okkur, ekki bara fyrir kosningarnar heldur bara hvað við erum. Hún rammaði inn Sjálfstæðisflokkinn sem hefur þessi sterku tengsl við þjóðarsálina, bæði hugmyndafræðilega og líka bara við fólkið, þar við erum fjöldahreyfing, við erum núna, og það hefur aldrei verið skýrara, við erum eina fjöldahreyfingin í íslensku stjórnmál. Það eru bara við sem fjöldahreyfing, svo þetta bara með kjarnaflokka. Og hér erum við að taka á málum sem að snerta alla aldurshópa. Við erum að taka hér og koma með útspil sem að Vilhjálmur Egilsson, sem eins og Sjálfstæðisflokkurinn, síungur og alltaf frjór og að koma hér með nýja nálgun á málaflokk sem hefur verið virkilegt ákall til okkar, ekki bara frá okkar fólki í þessum aldurshópi og fólk sem þykir vænt þeir sem eldri eru heldur bara allstaðar, að við séum með ný útspil þegar kemur að lífeyrismálunum og ekki bara fyrir eldri borgara heldur líka þegar kemur að örorkuþegum. Og þá erum við líka akkurat með þessa lífsýn okkar að hjálpa fólki að hjálpa sér sjálft. Síðan erum við umhverfismálin og við Sjálfstæðismenn, við höfum stigið stærstu skrefin þegar kemur umhverfismálum í sögu íslensku þjóðarinnar. Hitaveituvæðingin, sjálfbærnin í sjávarútvegi og hér erum við að fara í mjög spennandi tíma sem að mikið hafi verið rætt og þið rættu hérna báðar í morgun á frábærum panel að við erum að taka forystu í orkuskiptunum. Og þá ekki bara forystu í íslensku stjórnmálum, heldur forystu á heimsvísu. Heilbrigðismálin okkur öllum kær og það eru allir aldurshópar sem hugsa til þeirra. Og þar erum við sömuleiðis að hugsa í lausnum. Ekki bara þegar kemur að þessum framkvæmdahlutum, heldur hlustum við hér á Þorbjörgu Helgu, vera að tala ekki framtíðina, heldur nútíðina og bara opna augu okkar fyrir því með mjög skemmtilegum hætti að okkur vantar svolítið til að komast í nútíðina þar og náttúrulega Björn Zoëga hefur gert stórkostlega hluti en mér fannst þó stendur þú alveg upp úr að nú tala allir svo ofsalega vel lögin sem ég setti 2007 og það sem ég tek út úr þessu þetta að ef maður gerir eitthvað gott þó sé umdeilt að þá eftir svona 13-14 ár þá allir mjónaði með það. Eina það munar bara ekki nafnið eitt sko. Þá hverfur kreditið. Við förum dýbra í þetta á eftir Gulli og þú fær þitt moment. Guðrún Hafsteinsdóttir, velkomin á þennan vettvang. Þú ert nýju framboði, skellið bara í prófkjör og leiðir listan. Kemur úr atvinnulífinu eins og við vitum. Þú ert markastjóri og búin að vinna lengi í fjölskyldufyrirtækinu sem Kjörís og ert að koma núna í stjórnmálin. Hvernig umskipti þetta? Sko, akkurat núna þessu umskipti gríðarlega erfið því að ég að hverfa frá mínu vinnustað svona á daglegum basa
þar sem ég hef verið bara síðan ég var pínu lítill á hverjum degi og ég verða viðurkenna það í mig pínu harmur að ég sé ekki þar með svona puttan í öllu og hitta fólkið mitt þar á hverjum degi. En á vitaskuld á sama tíma gríðarleg tilhlökkun og ég hef grínast með það í prófkjörsbaráttunni í vor og að ég hef í rauninni aldrei sótt vinnu ævina. Maður bara fæðist inn í fjölskyldufyrirtæki og ég hef verið þar og svo ég einhvern veginn svo áræðin að þegar ég rík til að sækja vinnu þá sækja ég vinnu hjá þjóðinni aldrei. Þannig að ég gríðarlega spennt og mér bara teka þessa ábyrgð til mín. Ég mjög stolt, ég mjög stoltur fulltrúi íbúa Suðurkjördæmis en reyndar bara þjóðarinnar allar og ég vona svo sannarlega að í gegnum störf mín sem hafa verið á mörgum vettvöngum í gegnum tíðina að ég hafi eitthvað fram að færa. Já. Annars hefði ég ekki farið af stað. Nei, sjálfsögðu ekki og við bara fögnum því að fá þig. Nei, virklega ekki. En Guðlaugur byrjaði aðeins að ræða heilbrigðismálin og mér finnst einhvern veginn að við verðum að byrja á þeim. Þau eru fyrirferðarmikil og heimsfaraldurinn í rauninni hefur svona gert erindið brýnna að sjálfsögðu. Þú varst að skrifa grein í vikunni Eflum heilsugæsluna. Það er þetta mikil athygli á Landspítalann og mörg verkefni að vera færð þangað inn og það er auðvitað þessi mikla þungamiðja en það búa ekki allir á höfuðborgarsvæðinu. Nei. Það er nú stóra málið og en við höfum alveg séð öflugar heilsugæslur en svo er eins og krafturinn sé dreginn úr þeim og það er náttúrulega eitthvað sem þú þekkir mjög vel úr þínu kjördæmi. Alveg gríðarlega vel og sérstaklega í vor þegar ég fór á stað í prófkjörinu þá hélt ég í alvöru að allir vildu tala við mig atvinnumál. Í Suðurkjördæmi erum við búin að vera að upplifa eitt mesta atvinnuleysi bara í Íslandssögunni út á Reykjanesi og ég hélt að það ákall væri mjög mikið. Svo kemst ég bara að því að svo er ekki. Mesta ákallið þar hjá íbúum er bara að hafa gott, öruggt og traust aðgengi að heilsugæslu. Og þetta er bara eitthvað sem allir Íslendingar eiga tilkall til. Þetta er eitthvað sem við viljum geta haft þessa bakþjónustu allstaðar í landinu. Þetta er sömuleiðis í Vestmannaeyjum og þess vegna var svo frábært í morgun hjá Þorbjörgu Helgu þegar hún var að tala við munum auðvitað sjá gríðarlega tæknibreytingar í þessa veruna í kringum fjarlækningar og svo framvegis. Þannig en akkurat núna hef ég verið að leggja áherslu á það. Við viljum auðvitað eiga öflugt opinbert kerfi en verkefni framtíðarinnar eins og Bjarni kom inn á þjóðin er að eldast mjög hratt. Það verða sífellt fleiri og fleiri sem munu þurfa þjónustu frá kerfinu. Og ef að kerfi ræður ekki verkefni dagsins í dag þá er alveg útilokað að það muni ráða við hækkun lífaldurs þjóðarinnar. Þannig að við leysum þetta ekki nema með öflugu samspili opinberra aðila og einkaaðila. Þórdís, þú ert frá Akranesi og það var mjög vinsælt, og ég er frá Keflavík, og það var mjög vinsælt tíma hjá konum á Akranesi að fara til Keflavík og eignast börnin sína því að þar var svo frábær fæðingarþjónusta. Nú fara konur að reykja eitthvað á Skaga til að eiga börn. Já, akkurat, og svo fer þetta svona hringinn. En við erum einmitt að tala þessi fjölbreyttu rekstrarform og fjölbreytta heilbrigðisþjónustu og við erum að hugsa þetta landið allt. Já. Hvernig tryggjum við það? Þetta er samt ekkert nýtt umræðuefni. Nei, alls ekki. Ég held, mér finnst mér áhugavert að hlusta á bæði Björn Zoëga og svo Þorbjörgu Helgu að nú er ég nýsköpunarráðherra og mér fannst mjög fljótt eftir ég kom inn í það embætti og ég sagði þetta ofta okkur svona panelum og dótið þar sem ég sagði aðeins ég vandraði með að skilgreina til hvers að ætlast að mér sem nýsköpunarráðherra. Af því að ég horfi á heilbrigðisráðherra og ég segi, þú þarft að vera heilbrigðis- og nýsköpunarráðherra. Og ég horf á menntamálaráðherra og ég segi, þú þarft að vera menntamála- og nýsköpunarráðherra. Og einhver geti sagt að einhverja tækni lausnir í heilbrigðiskerfinu sé bara svona einn angi. Og ég er ekki að segja að það eitt og sér leysi allt, en fái tæknilausnir og nýsköpunin að flæða inn í allt heilbrigðiskerfið, allt frá allri þjónustu við fólk með lífsstílstengda sjúkdóma, yfir í öldrunarmál, yfir í alls konar gagnagreiningu, hjálp við allt saman, að þá mun okkur takast að standa undir síauknum kröfum og meiri kostnaði sem fylgir því að auka lífsgæði þjóðarinnar. Við erum að eldast og það eru lífsgæði í sjálfu sér, en því fylgja einfaldlega ný verkefni. Og við erum þarna með tækni sem getur gert hlutina hraðar, fyrir minni pening, þau bæta þjónustunum þá sem þurfa á hana að halda og þau reynir bara létta sporin. Þegar við segjum, við erum búin að setja núna 90 milljarða
nokkrum árum frá 2016 inn í heilbrigðiskerfið. Inn í því Landspítali, launahækkanir, nýr-spítali, launahækkanir, allt þetta. En við erum líka búin að setja, held ég, 17 milljarða inn í Landspítalann. Og þegar við segjum, en framleiðniaukningin ekki til staðar, þá erum við ekki að segja, hjúkrunarfræðingar á Landspítalanum, þið þurfa að hlaupa hraðar. Heldur erum við að segja, það greinilega eitthvað í kerfinu sem ekki að fúnkar eins og það fúnkar, því að við viljum létta ykkur sporin. Og þið tókuð eftir í fyrirlestri Björns Zoëga. Karolinska kom mest smart hospital. Snjallasti, þegar kemur að stafrænum innviðum, spítali í Evrópu. Og annar besti spítali í Evrópu. Þú getur ekki verið með framúrskarandi heilbrigðiskerfin í framtíðina án þess að vera með stafrænu innviðina upp á 10. Og ég held að hluta af okkar vanda, ef svo má segja, þegar við erum að tala til dæmis einkarekstur, að við tölum stundum eins og einkarekstur sé markmiði sjálfu sér. Það það bara alls ekki. Það bara rosa góð leið til að ná markmiðunum, sem að viðhalda framúrskarandi heilbrigðiskerfi á landsvísu. Og þegar þú ætlar að fara að fjárfesta í tæknilausnum þarna úti, hjá fólki sem við erum búin að fjárfesta í stundum í 25 ár, gegnum leikskóla, grunnskóla, menntaskóla, háskóla, jafnvel tækniþróunarsjóð, endurgreiðslu rannsóknar og þróunar, og þau eru komin laust sem að gera allt þetta, bæta þjónustu, minna fjármagn, létta öllum lífið sem í starfinu, allt þetta. Þá erum við með kerfi sem bara, við viljum ekki alveg, þetta dálítið vesinn, bara farðu til Svíþjóðar með þetta, eða farðu og hjálpaðu bandarísku fyrirtækjum, eða farðu inn til þýskra stjórnvalda eða eitthvað. Þetta verkefnið, og ég held að ef okkur tekst að mynda meiri klasamyndun út í landshlutunum, hvernig við byggjum upp þessa þjónustu, þess að við nýtum alla þessa fjarheilbrigðisþjónustu, hvort sem það sálfræði, sálfræði og allt þetta, þá munum við geta leyst þessi verkefni. Því að fyrst og síðast eru heilbrigðismál, fyrir marga þetta byggðamál, alveg svo, og það líka bara atvinnumál. Til þess að við getum sagt að það sé raunverulegt frelsi til búsetu, þá verður að vera með þessa grunnþjónustu út allt land. Annars erum við bara ekki að meina það þegar við segjum að það sé frelsi til búsetu. Guðlaugur, þú ert sá eini í þessum hópi sem hefur reynslu af því að vera heilbrigðisráðherra. Og ég tek eftir því að... En sem komið er. En ég tek eftir því að bæði hér í þessum umræðum og víða í samfélaginu núna mjög mikið vitnað í Björn Zoëga og þá árangur sem hann hefur náð inn á Karolinska. Þú laðaðir hann að Landspítalanum sem ráðherra og fleiri góða nýja stjórnendur og það var hafin ákveðin vegferð sem að virðist svo hafa fengið brattan enda, ekki satt. Bjarni að tala það er verið að auka framlögin, það þarf að nýta betur krónurnar og þá spyr ég þig, hvar þurfum við að taka aftur upp þráðinn? Það sem gerðist á þeim tíma var það að baráttumál okkar sjálfstæðismanna sem eru inn í lögin frá 2008 að koma með fyrirkomulag, þau með sjúkratryggingar, þar sem því að í grunninn er þetta þannig og það er margir bent réttilega og hættum að tala um einkarekstur og opinberrekstur. Þetta snýst ekkert það. Hið opinbera greiðir lungana af þessu. Við viljum bara að allir geti fengið bestu þjónustu. Það er bara þannig. Síðan bara hvernig náum við því? Og voru við sjálfstæðismenn og reynda var Samfylkingin og allt öðrum stað þá, hún studdi okkur einarlega í því þó þetta væri mjög hörð barátta og reyndar aðrir flokkar allir nema VG á þeim tíma. Þá bara þannig að við vorum ekkert að finna upp hjólið. Við vorum bara að taka það besta frá Norðurlöndunum. Og þegar þið hlustu á Björn Zoëga hérna, þá sagði hann, lykillinn að því að ég er að ná þessum árangri að það er líka fjölþætt fjármögnunar fyrirkomulag á spítalanum. Með öðrum orðum, það er kostnaðargreint hvað þjónustan kostar. Ekki bara hjá spítölunum, heldur hjá öllum öðrum aðilum. Það er það sem sjúkratryggingar eiga að gera. Og síðan gera með samning á grunni þess. Hvernig getum við vitað hvaða úrræði er best ef við vitum ekki hverju það skilar og hverju það kostar? Við getum ekki vitað það. Þess vegna fara menn að skoða það og kanna það hvað það kostar og hverju það skilar. Vegna þess að það er engin heilbrigðisráðherra í sögu mannkyns og mun aldrei vera neitt heilbrigðisráðherra í sögu mannkyns sem segja, ég er komin á peningum. Það er bara, ég þarf ekki meira Þú getur alltaf gert meira og getur alltaf gert betur. Og mikið af þessu verkefni sem voru hér áður eru farin sem betur fer en það eru mörg önnur sem út af breyttum lífaldri og ýmsu öðru svo ertu með forvarnarmálin og ýmislegt annað, það er hægt að fara mjög djúpt í það en aðalatriðið má þetta, það eru þarna lög og það er allir sammála það þarf bara framkvæma og því að eins og hann sagði þú verður að vita hvað þú ætlar að nýta fjármuni það bara, hann sagði þetta mjög skýrt og hann er nú hinum með við borði en maður fann það þegar maður var að tala við kollegana sína á Norðurlöndunum að þeir voru allir sammála það að þessi vegferð sem þeir fóru í fyrir löngu undan okkur
er vegferð sem að þeir töldu vera afskaplega skynsamlega og vilja ekki fara úr. Það er auðvitað ekkert leyndarmál að við og Vinstri græn höfum gjör ólíka sýn í heilbrigðismálum. Við bara horfum með mjög mismunandi hætti á þetta. Við fórum saman í ríkisstjórn og það voru gerðar miklar málamiðlanir, að sjálfsögðu. Við eigum samt fyrir ekki að þetta sameiginlegu sýn að við viljum tryggja jafnt aðgengi að heilbrigðisþjónustu alls staðar í landinu. Ég held við eigum það sameiginlegt, en aðferðafræðin er mismunandi. Akkúrat. En þá spyr ég vegna þess að við erum núna að stíga inn í þessa umræðu og við heyrum af þessum vandamálum. Að ykkar mati ætti Sjálfstæðisflokkurinn að sækjast aftur eftir heilbrigðisráðuneytinu ef að við komumst í stjórnarmynduna viðræður sem að virðast ætla að bera árangur? Þið með keppast orðið? Já, hún er búin að skrifa það. Já, ég hef sagt það. Því að eins og ég sagði áðan að ég vil taka undir það sem Bjarni sagði í ræðunni. Við skulum ekki horfa á þetta sem vandamál, við skulum horfa á þetta sem tækifæri. Við skulum horfa á það sem tækifæri að við þurfum að efla heilbrigðisþjónustunni í landinu, við þurfum að efla heilsugæslurnar alls staðar í landinu og ég held að rétti flokkurinn til þess að ná því sé einmitt Sjálfstæðisflokkurinn. Skiptum aðeins gír. Loftslagsmálin þau eru mjög fyrirferðarmeiri líka og sérstaklega yngri kynslóðar mjög mikið að hugsa þau og ræða þau. Við erum að tala orkuskipti, sumir segja orkubyltingin hreinlega. Þetta er inn á þínu borði sem iðnaðar- og nýsköpunarráðherra. Hvar erum við stödd í þessu ferli núna og hverju munu þessi orkuskipti breyta? Ég held að séum stödd á þeim stað að það er svona komið tími til þess að segja það hátt og skýrt hvað við erum að meina og meina það sem við erum að segja. Mér finnst einhvern veginn flokkar vera að segja alls konar hluti en þeir eru ekkert alveg að meina það sem þeir eru að segja. Af því það er bara ekki sannfærandi að tala fyrir orkuskiptum, það sem þá að hætta að flytja inn tankskipin af jarðefnaeldsneyti en vera síðan ekki til í skiptin. Því skiptin þýðir að þú eru þá að hafa orkugjafa í staðinn fyrir það sem þú ætlar að hætta að flytja inn. Þó það væri ekki nema bara fyrir innlandsmarkað. Og eins og ég nefndi í morgun að þá erum við að eyða 80 til 120 milljörðum á ári í að kaupa þessa olíu frá útlöndum. Á meðan við höfum orkugjafa hér heima sem við þurfum þá ekki að eyða gjaldeyristekjunum okkar í að kaupa og í leiðinni getum við meira að framleitt vörur sem að skapa síðan gjaldeyristekjur þegar við flytjum þá vöru til útlanda. Þannig ég held við séum klárlega á þeim stað. Við segjum, þetta er ekki eins og framtíðin, þetta er bara samtíminn er þarna. Löndin í kringum okkur, alveg sama hvað fólki kann að finnast hvað þurfum mikið að gera, mikið að minnka losun, eitthvað svona. Það er í rauninni, maður þarf ekkert að taka það debat eitthvað við hvern og einn, Það er bara, löndin í kringum okkur eru búin að ákveða að minnka losun. Þau ætla að minnka notkun og vonandi hætta notkun á jarðefnaeldsneyti og taka upp græna orkugjafa í staðinn. Við getum framleitt á, þannig að það er bara spurning, ætlum við að gera það og auka þá verðmætasköpun á Íslandi, auka lífskjör og lífsgæði á Íslandi eða eigum við bara að láta ykkur aðra það. Og við höfum góða sögu að segja þegar við fórum í hitaveituvæðingu hérna á 20. öld. Það var við vorum að mig minnir að nota svipað magna hlutfall af bara vergri landsframleiðslu mörg ár í röð eins og Bandaríkjamenn gerðu þegar þeir voru að reyna að senda mann á tunglið. Það var ekkert smá mál þegar við gerðum þetta. Og við vorum ekki eins rík og erum nú. Það er ekki eins og það hefði verið eitthvað. Við vorum fátæk og hluta til reyndar bara af því við áttum ekki gjaldeyristekjurnar til þess að kaupa þetta, þá gerðum við þetta. Við vorum í raun fátæk. Þetta var ekki óumdeilt. En það voru þar bara einstaklingar sem tóku slaginn, voru með skýra sýn og hvað hefur gerst? Þetta bæti lífsgæði fólks, það var loftgæðin jukust til muna og við erum að spara gigantíska fjárhæðir hverju einasta ári. Og upp úr þessu spratt síðan bara nýr bara hugvitsdrifinn atvinnuvegur, við flytjum út íslenskt hugvit vegna þessa og við erum með lönd í kringum okkur sem eru miklu eldri en við og hafa átt miklu meiri peninga í miklu lengri tíma en við, sem eru bara ekkert komin svona langt. Þannig að við getum verið algjörlega leiðandi, við getum byggt þetta upp út allt land. En þá verður fólk bara að átta sig á því að það þýðir að við þurfum þá að eiga til orkuna. Og það þarf þá að fá fólk fram sem ef að flokkar eru fyrst og fremst fyrir náttúruverndina, sem er gott og blessað. Og bara þau sem styðja það geta farið þangað. En geta þeir ekki hagsmunir farið saman? Það er alveg að vernda náttúru og nýta hana í leið. Jú, en ef þú ert fyrst og fremst með landvendarhattinn, þá er ekki að tala um félagasamtökin, heldur bara landvend, þú vilt ekkert frekara rask og í því felist verðmætin og í því felst sýnin. Ok, ef þú ert ekki tilbúin að nýta, heldur þú eingöngu vernda, þá er það bara einhver pólitísk sýn. En ekki þá segja að hún leiði til þess að við förum í loftslagsvandann, minnkun losun, förum í orkuskiptin
og ætlum að fyrir innanlandsmarka og jafnvel til útlanda. Þar fer einfaldlega ekki saman hljóðmynd. Þórdís nefndi áðan að öll ráðuneyti ættu að vera líka nýsköpunarráðuneyti og ég ætla að taka bara þann bolta og veltaði fyrir mig hvort þau ekki líka vera umhverfisráðuneyti. Guðlaugur, þú ert utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra og ætti þar að leiðandi að vera þróunarsamvinnu og umhverfisráðherra vegna þess að auðvitað erum við með eitthvað framlag til umhverfismála á heimsvísu, þekkingu og slíkt. Hvað erum við að gera þar? Ég það. Já. Ég meina það er alveg sama hvar þú hlustar á mig. Ég veit að þú hlustar á alla ræður mína sem ég held þessu utanríkisráðherra. En ef ekki, þá get ég sagt þetta að þetta er rauði þráðurinn. Við erum að tala fyrir ákveðnum gildum, alltaf umhverfismálum og sjálfbærni, sömulegis jafnréttismálum og mannréttindum. Og menn hafa sagt af hverju ertu ekki með græna umhverfisstefnu eða setja einhverja merkimiða. Við erum að gera miklu betur heldur en aðrar þjóðir og við erum að ekki bara tala, við erum að framkvæma. Og þegar þessi snýr að utanríkismálunum, að þegar kemur að þróunarmálunum, hvað eru við þróunarsamvinnuverkefnum? Hvað eru við að leggja áherslu á þar? Jú, það eru loftslagsmálin, af því að við höfum eitthvað fram að færa sem aðrir hafa ekki. Og þegar kemur að breytingunum í Íslandsstofu og áherslunum þar í útflutningsstefnunni sem í fyrsta skipti við gerðum eftir breytingunum lögunum í Íslandsstofu. Hver eru áherslunar og það eru alltaf atvinnulífið og opinberar búin sameinast um það? Jú, það eru umhverfis- og loftslagsmálin. Við erum umhverfisflokkur, höfum alltaf verið það og en við látum stundum svolítið stela þessu frá okkur. Og ég verð að viðurkenna, mér finnst þetta bara svo spennandi. Það að bara fara í það verkefni núna að því að við erum engi betri stöðu við Íslinga til þess að fara í þessu orkuskipti. Og ég meina, ég er búinn að fara á hálendið frá því mann eftir mér og ég bara hef mjög mikinn áhuga á náttúruvernd og umhverfismálum. En ástæðan fyrir ég geta að fara á hálendið er vegna þess að fóru einhver undan og gerðu stíga og annað slíkt og það er algjör misskilningur að það fólk sem nýtir sér til dæmis hálendið að þetta sé ekki náttúruverndarfólk. Þetta er náttúruverndarfólk í bestu merkingu þess orðs og það er mikið af góðu fólki og okkur þar. Og þetta fer allt saman, þetta er ekki andstæður eins og Þórdís og því hafi verið að ræða um. Það er rauninni fer ekki saman hljóð og mynd þegar menn segir við ætlum að vera í orkuskipti en við ætlum ekki að framleiða orku. Það bara gengur ekki upp. Og það er vel hægt og við höfum sýnt það og ég hef farið til dæmis í jarðvarmavirkjanir í öðrum löndum þar sem menn eru ekki í DNA-nu með jafn háa standard á við Íslendingar. Þetta er ótrúlega snirtilega, vel frá gengið, auðvitað er alltaf rask þegar þú gerir slíka hluti en við erum að gera það þannig að við getum verið stolt af því og við erum að fara í gríðarlega spennandi hluti í orkuskiptunum og líka að skapa verðmæti fyrir okkur með hugvitinu sem þú varst hér að vísa til, talandi um nýsköpunina, að hjálpa Íslendingum að fóta sig erlendis. Við gerum þetta gegnum uppbyggingarsjóð EES, við gerum þetta allstaðar, en við getum gert miklu meira af því. Og stærsta hitaveita í heimi er ekki lengur hér á höfuðborgarsvæðinu, hún er í Kína, unnin í samstarfi með íslenskra og kínverskra aðila. Sú hitaveita, þetta er ekki sérstaklega stór borg á kínverska mælikvarða, hvað er náttúrulega risa hjá okkur, sú framkvæmd, hún sparaði jafn mikið af CO2 og öll okkar losun Íslendinga. Ímyndið ykkur. Og það er náttúrulega vegna þess að við kunnum þetta og komum því áfram. Fyrirgefðu, ef allir myndi nýta sér, því þessi tæki eru út allan heim, ef allir myndi nýta sér þessi tæki eins og við að hita upp hús með heitu vatni, þá væri engin loftslagsvandi. En mér langar að fá að bæta við vegna þess að þú sagðir upp að ég er að koma úr atvinnulífinu. Ég leyfi mér að fullyrða að hvert einasta fyrirtæki í landinu er að velta þessu máli fyrir sér. Já. Hvert og eitt einasta. Og mér langar það til að spyrja, þú ert eiginlega að leiða inn í spurninguna sem ég ætla að spyrja þig, að því þú ert að koma þaðan og ég veit að bara að því það er ekki langt síðan ég var sjálfur í einkageiranum og með samfélagsábyrgð á stóru fyrirtæki á minni könnu, að hvaða var ótrúlega mikið starf unnið innan fyrirtækjana í landinu sem fær nákvæmlega ekkert vægi í fjölmiðlum og ekkert vægi í umræðinni en er samt unnið. Er eitthvað sem að hið opinbera og þá við hérna sem hluti af því batteríi núna getum lært af atvinnulífinu og einkageiranum af því sem þar er að gerast að þínu mati? Já, heldur betur. Og það er bara, staðan er bara þannig í dag að sjávarútvegurinn á Íslandi er eina atvinnugreinin, takt eftir, eina atvinnugreinin sem er búin að uppfylla Parísarsamkomulagið um losun. Þetta er til eftirbreytni. Þetta hlýtur að þýða það að íslensku fiskur, að það sé hægt að selja hann fyrir hærra verð. 1/4 af öllum útflutningstekjum okkar kemur úr framleiðslu sem byggir á raforku hér á Íslandi.
Ef að við getum byggt, ég sagði hér í morgun að þetta snýst líka ímynd Íslands. Við erum í dauðafæri til þess að vera fyrst, vera hér framsækin, vera fremst meðal þjóða hvað þetta varðar og það mun þýða það að íslensk fyrirtæki að þau geta þá vonandi selt vöruna sína, og Gull ætlar að gera það, eitthvað fyrir örlítið hærra verð heldur en ella. Og við megum ekki tapa því samkeppnisforskoti sem við nú höfum, eins og Þórdís segir. Við erum komið svo rosalega langt. Við eigum öll tækifæri til þess að geta orðið svo græn. Mér langar núna aðeins í lífeyrismálin sem að fengi hér mikið vægi á þessum fundi. Vilhjálmur Egilsson var með mikla kynningu hérna áðan og formaður flokksins tók þetta upp í sinni ræðu. Hann er að boða hreinlega nýja hugsun og nýja nálgun í þessum málum. Og það gætu sjálfsagt einhverju hugsa, þú veist, út í samfélaginu, nú er bara eitthvað kosningatrix á leiðinni. En ég veit og mér langar til að heyra frá ykkur að það er miklu meiri vinna þarna baki sem er staðið í langan tíma, djúpir reikningar og búið að velta þessu mjög mikið fyrir sér, Þórdís. Hvað geturðu sagt okkur og áhorfendum þessa vinnu? Já, sko, þetta er nú bara svona enn eitt dæmi það hvað það þýðir að vera í öflugu liði. Vilhjálmur Egilsson með sína áratuga reynslu og þekkingu og bakgrunn, hann bara fann sig knúinn til þess að koma og aðstoða, sko. Og hann hafði á þessu sterkar skoðanir, sá þarna leið til þess að í raun bara gera kerfisbreytingu á kerfi og sagði, heyrðu, er þetta ekki eitthvað sem að Sjálfstæðisflokkurinn getur síðan nýtt sér okkur öllum til heilla? Og við sögðum aldeilis og hann er búinn að vera núna í mjög langan tíma að vinna vinnu og kafa mjög djúpt og búa til Excel-skjöl og auðvitað byggja þetta allt saman á sinni áratuga vinnu þar á undan. Og ég held að, sko, við auðvitað höfum verið dálítið svona, þetta hefur verið erfið umræða í mörg ár. Og þetta er málaflokkur sem við setjum sko nokkra 10 milljarða meira núna í heldur en fyrir nokkrum árum. En samt einhvern veginn, þetta er svona upplifun fólks, það er ákveðin svona jaðaratriði í kerfinu sem eru ósanngjörn og bara þetta prinsip einhvern veginn að það eigi ekki að skerða það þegar þú, sko, það þurfa að vera innbyggðir hvatar, réttir innbyggðir hvatar. Og ég held að það sé líka algjörlega tímapunktur núna til þess að svona taka þetta upp vegna þess að við sjáum bara, við erum bara að verða eldri og hressari. Það er bara sístækkandi hópur, bara hressu fullorðnu fólki sem mun bara vera fullorðið miklu lengur heldur en við gátum svona gert okkur vonir fyrir áratugum síðan. Og þá verður kerfið að svona þróast með því. Til viðbótar síðan við það eru þetta þessi svona ráðningarstyrkur, þegar við erum að grípa sko einhvern vanda og þróa okkur yfir í annað kerfi. Þetta er þetta kerfi sem er meginþorri fólks hefur byggt upp réttindi en þó ekki allir og bráðum þurfum við að ná svona ákveðnu hámarki þar. Þannig að það er annars vegar að jafna svona þennan fortíðar vanda og svo í rauninni að breyta því þannig að við getum verið með þessi réttu innbyggðu hvata inn í framtíðina þannig að fólk sjái hag sinn í því að vinna lengur, njóti góðs af því án þess að og stilla þannig af að ríkissjóður ráði við það. Þannig að ég vona að þessar tillögur nái svona alvöru flugi bara í umræðu sem bara raunhæfar kerfisbreytingar og svona hjálpi til í pólitísku samtali það. Og þá kannski náum við líka aðeins það náum við kannski líka aðeins að líka halda til haga því sem vel hefur verið gert. Vegna þess að eins og ég sagði, við höfum verið að gera jákvæðar kerfisbreytingar, við setjum meiri fjármuni í það heldur en við gerðum áður. Og þegar við skoðum tekjusöguna, talandi gegnsæi og verkfæri fyrir okkur öll til þess að fylgjast með, við skoðum tekjusöguna, þú skoðar aldurshópa, að þá er þrátt fyrir allt, bara halda því til haga, að þá er þetta sá hópur í samfélaginu og horfir til aldursdreifingar sem hefur hlutfallslega bætt stöðu sína mest. Það er ekki þar með að segja að þau hafið alltaf best, en frá því sem var, og það var aldeilis verk að vinna eftir vinstristjórn, að það var þetta sá hópur sem hefur bætt stöðu sína mest. Og vonandi er þetta þá líka svona tækifæri til þess að halda því til haga sem við höfum gert og sagt svo, heyrðu, hér eru breytingar okkur öllum til heilla. En eins og þú segir, að það eru auðvitað þessir agnúar og maður verður var við til dæmis á samfélagsmiðlum að það hefur verið í dágóðan tíma mjög mikil reiði í þessum hópi og maður sér svona spjöld, skömm, dreifið og þú veist, og það er bara svolítið erfitt því að maður vill að amma og afi og elsta kynslóðin í fjölskyldunni, hún sé ekki reið á sínum efri árum.
finnst ykkur líklegt að þessi leið mögulega geti skapað sátt og svo auðvitað verði aldrei allir glaðir en það verði þá svona breiðari sátt en við? Ég held það. Má ég kannski Já. aðeins koma inn í það? Ég hef stundum sagt það að það hefur ekki því miður allt orðið okkur Íslendingum að gæfu í sögunni. En stofnun lífeyrissjóðakerfisins okkar 1969 er eitt mesta gæfuspor sem við Íslendingar höfum stigið. Við höfum byggt á þessum 50 árum, hefur okkur tekist að byggja upp eitt öflugasta lífeyrissjóðakerfi í heimi. Flest allar þjóðir horfa til okkar öfundar augum. Við gerðum það sem var svo mikið gæfuspor að það var að við hófum sjóðasöfnun. Hver einasta kynslóð hún safnar fyrir sínum réttindum. Við erum ekki með gegnumstreymiskerfi eins og löndin í kringum okkur eru með og munu bara koma þeim í stórkostleg vandræði eins og Frakklandi, Spáni, Ítalíu og öðrum löndum. En til þess að takt eftir, kerfið er stofnað 1969. Síðan förum við ekki að greiða af öllum launum okkar fyrir 1990. Þannig að þeir sem byrja í kerfið þarf 40-50 ár til að verða full þroska. Og stjórnmálamenn á Íslandi, þeir áttu inngrip inn í þetta kerfi allt og fljótt. Þannig að í dag erum við með ákveðið gap í kerfinu. Við erum með hóp af fólki sem á ekki og hefur ekki haft möguleika til þess að byggja sér upp sín sterkustu réttindi eða full réttindi. Það sem í rauninni hefur skapað þessa skekkju og einhverju leyti það skapar skekkju og það skapar grunnur að þessu óánægju. ósætti. Og síðan höfum við byggt upp kerfi þar við hliðina að þeir sem hafa kannski verið að bera lítið úr bítum út úr lífeyrissjóðakerfinu, að þeir hafa ekki getað afla sér þó tekna því að það hefur síðan verið tekið af þeim. Þetta er bara ósanngjarnt og hugmyndi núna Vilhjálms sem að hann kynnti fyrir okkur í morgun, þær eru einmitt til þess fallnar að grípa þennan hóp því að okkur vantar ennþá 10-15 ár þangað til við eigum nánast full þroska lífeyrissjóðakerfi. Akkurat það. En aðeins mér langar stökkva líka aðeins hérna inn í efnahagsmálin og við þetta náum ekki öllum málaflokkum. Það er náttúrulega verið að ræða hérna stjórnmálaályktun inn í sal og það er verið að ræða afrakstur málefnastarfs sem hefur verið unnið í allan vetur og þetta er ekkit tjálta til einna nætur í þessum bransa sko. Við erum alltaf búin að vera leiðin að halda landsfundi í mjög langt Ég veit, Þetta er búin að vera mjög lengi að vinna. Þetta er búið að blása hann af nokkru sinnum og það er bara svona, við lifum í þessu nýja ástandi en mér langar aðeins inn í efnahagsmálin. Seðlabankastjóri kom í vikunni og talaði að það væri bara hreinlega nýtt framfaraskeið í kortunum að vísu að gefnum ákveðnum forsendum og það er stöðuleiki, sátt á vinnumarkaði og svo framvegis. Hvernig snertir það kosningarnar beint? Ég meina, við erum að sjá þetta flókna landslag eða breiða landslag og margir flokkar og allt þetta. Þannig að það er ekkit auðvelt að spá fyrir hvaða ríkisstjórn verður hér á næsta kjörtímabili og er einhver hætt á því að þetta framfaraskeið fari fram hjá okkur ef þetta fer einhvern veginn á versta veg? Algjörlega. Það er bara nokkurn veginn pottþétt. Og ég held að það skiptir máli aðeins núna að við tökum aðeins svona, á hverju erum við í þeirri stöðu að við erum svona fljóta í gegnum þetta efnahagslega. Ég er nú búinn að hagfræðingar eru Ólafur Thors að hagfræðingar væru fínir en það ætti bara ekki að taka mikið mark á þeim. Ég veit ekki hvort það sé alveg rétt, en hins vegar eru margvíslegar kenningar í gangi þar. Besta hagfræðikenning sem ég nú bara í hinni góðu bók. Að þú nota 7 góða árin til að búa undir 7 mögru. Og við erum hérna bara alveg með skýrdæmi. Við erum annars vegar með þarna ríkisstjórn þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn farið með fjármálum og síðan eftir með Reykjavíkurborg. Í þessu mikla og mesta góðæri sem er verið hérna áður en að COVID kom. Og við greiddum niður skuldir með Reykjavíkurborg við þessar aðstæður jók skuldir. Og við vitum alveg hverjir í stjórn þar og þetta er kosið. Það þýðir það. Auðvitað er þetta rosalega högg að við finnum lítið fyrir því en við sjáum það bara hvað skuldirnir hafa vaxað. Það er ekki verið ókeypis að vera með þessa viðspyrnu og hjálpa efnahagslífinu við þessa erfiðu aðstæður, alls ekki. Og það eru skuldir sem þarf að greiða og það er mikill halli á ríkissjóði. En það er stór munur á því þegar þú ert búin að greiða niður skuldirnar og átt eitthvað til þess að dreifa það út, heldur en að vera eins og undir forystu vinstrimanna í Reykjavíkurborg, þar sem ég veit ekki hvenær menn ætla að greiða niður skuldir þar, því ekki gera það þarna í góðæri og það er nú mjög erfitt að gera það þegar að þú ert í miklum hallarekstri.
Og þetta, af því að efnahagsmálin minna á tilhengu til þess að gera þetta eitthvað rosalega flókið. Þetta er ekkert rosalega flókið. Þú þarft að fara vel með, það eru mörg verkefni framundan, allt það sem við erum að tala um núna, hvort sem að það eru lífeyriskerfin, heilbrigðismálin og annað slíkt. Við erum að horfa hér á það að þetta verður ekkert ókeypis og við ætlum að gera þetta best af öllum. Það er bara okkar markmið. Og þú verður þá alltaf að sýna ráðdeild og aðhald í ríkisrekstrinum. Og það er bara einn flokkur sem bara hefur það á stefnuskrá sinni og er gegnum gangandi. Það er bara Sjálfstæðisflokkurinn. Það er enginn einu sinni að tala um þetta og við höfum sýnt það. Þú lokaði nú hér stofnun, ég meina ég reyni, það hefur aldrei áður verið lokað sendiráð í góðæri. Við erum búin að taka út þetta óréttláta æviráðnakerfi varðandi sendiherruna og það var engin pressa frá öðrum flokkum að myndu gera þetta. Alls ekki. Það var engin studdi því í stjórnarandstöðunni. Allir stjórnarandstöðuflokkarnir fóru hart gegn sendiherrafrumvarpinu sem að ég hef nú ekki hitt einn einasta mann fyrir utan þá flokka sem eru ekki sammála því að það var rétt skref að taka. Svo við tökum bara tvö, í rauninni ekki lítil dæmi því að þetta er allt saman stór dæmi. Og þetta snúast kosningarnar. Það verður enginn sem kemur í staðinn fyrir Sjálfstæðisflokkinn í ríkisstjórninni sem er með þessi einföldu gildi sem að hafa gert það að verkum að við erum að fara vel út úr þessari efnahagskrísu því að COVID var efnahagskrísa og til þess að nýta tækifærin til þess að við getum búið okkur bæði undir að getum kallað það þjónustubyltingu því að það er það í rauninni og líka að lífskjarabyltingu. Við erum eftir að tala margar hliði. Eini flokkurinn sem að við getum treyst í að þetta tækifærið verið nýtt eins og þú varst að vísa til er Sjálfstæðisflokkur. Guðrún. Nei, ég hef verið að segja það við fólk sem ég hitt á förnum vegi að valið hefur kannski sjaldan verið svona augljóst og einfalt eins og akkurat núna. Við höfum tvo kosti að velja, það er helsi eða frelsi. Það er örugg og ábyrg stjórn Sjálfstæðisflokksins eða, ég held að þú hefur sagt að Þórdís Kolbrún, eða eitthvað bara svona alls konar á vinstri vængum. Við má vita hvað, já, við má vita hvað. Og ef við veljum helsi, þá erum við að velja aukna skattahækkanir, meiri ríkisumsvif og við erum að velja það að við ætlum að velja einhverja fáa sem ætla að hafa forræði fyrir fjöldanum. Eða við ætlum að velja Sjálfstæðisflokkinn, við ætlum að velja frelsi, við ætlum að hafa trú á einstaklingsframtakinu og framförum, skattalækkunum en samt ábyrgri og öruggri hagstjórn. Og þetta kom Bjarni svo vel inn á í ræðinu sinna áðan. Það er auðvitað ekki hægt að taka það af Sjálfstæðisflokknum hvernig við höfum haldið á málum þegar kemur að fjármálum, hagstjórn, ríkissjóði og svo framvegis núna í bráðum áratug. Og það gerði það verkum að við gátum farið í alheimskreppu og heimsfaraldur án þess að illa fyrir okkur færi og ég held að þú ert með Sjálfstæðisflokkinn sem er þarna svona langstærstur og svo ertu með mjög marga minni flokka þannig að ef þú veist hvað þú færð ef að Sjálfstæðisflokkurinn er í ríkisstjórn og ef að við erum ekki í ríkisstjórn þá held ég að mjög fáir geti svona fest hendur á það hvað er í kortunum annað en að það sé guð má vita hvað og hvernig samsetningin er og það sem því fylgir. Þannig að ég held að mér líður bara vel með að segja, heyrðu, hér er það sem við stöndum fyrir, hér er okkar gildi, þetta er okkar svona DNA og hefur verið frá árinu 1929. Í öllum samanburði er Ísland framúrskarandi staður til þess að búa á og það vill nú þannig til að Sjálfstæðisflokkurinn hefur sett mjög svona ákveðin merki á það hvernig það hefur gerst og við höfum sýnt það, að við erum bæði með árangurinn, sýnina og þar að leiðandi þarf trúverðleikann til þess að standa undir og tækifærin eru gríðarleg og það er bara spurning hvort við ætlum að grípa þau eða ekki. Ég held við segjum bara amen á eftir efninu Guðlaugur Þór Þórðarson, leiðtogi í Reykjavík, Guðrún Hafsteinsdóttir, oddviti í Suður og Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, oddviti í Norðvestur. Takk kærlega fyrir komuna, virkilega gaman að fá ykkur en við erum hvergi nærri hætt. Halla Sigrún Matthísen formaður SÚS sest hérna niður eftir með unga fólkinu, ungum kjósendum, hvað eru þau að hugsa
og ekki bara ungum kjósendum, líka yngsta ráðherranum sem einmitt í Sjálfstæðisflokknum og svo í lokin kemur Bjarni Benediktsson og verður gestur minn og við förum svona yfir lyktir fundarins. Þannig að farið ekki langt. Takk fyrir okkur.